Zwa u fuwa dzikhuhu zwi khou ḓo ambeswa ngazwo mafheloni a ino vhege ngei shangoni ḽa France. Hu na vharumelwa u mona na ḽifhasi vhane vha khou ḓo dzhenela khuvhangano iyi ya ḽifhasi ya vhufumbilirathi ya u amba nga dzikhuhu kana World Poultry Congress. Vho Alien Mbavhelelo Magumbi vhane vha vha rabulasi wa dzikhuhu ane a wanala ngei Hartbeespoort hune ya vha vhukovhela ha Johannesburg vha khou takuwa matshelo u livha France u dzhenela muṱangano wonoyu. Mathina o amba zwinzhi, ri na vhone vhaṋe Vho Magumbi fhano nḓuni dza khasho. Ndi madekwana ṱhamusi muthu a nga tou tama u ḓivha uri um zwa zwino shango ḽa Afrika Tshipembe siani ḽa nḓowetshumo ya dzikhuhu um ro ima ngafhi? Eh u amba ngoho ndi vho Mbavhalo Ellen Magungwe. Eh ri tshi to zwi sedza nga vhuḓalo ri tshe murahu nga maanḓa ri khou salela nga maanḓa ngori zwa zwino eh khuhu dzoṱhe dzine ra vha nadzo ri kha ḓi ṱuwa dzi ḓisa from mashangoni a nnḓa naho ri na potential ri na shango ḽine ri nga ita zwihulwane a ri to swika tshiḽa tshiṱitshi na vhori ri khou ri khou producer rine vhane ri kha ḓi importer most of dzi khuhu dza vhoriṋe even though ri na shango ri na dzi famara ri na vhathu vhane vha ri nga vha empower uri vha ite khuhu ngo to ralo vha khou zwi mara zwone shango ri nalo. Okay. Muthu a nga tama u ḓivha uri zwi khou konḓa ngafhi kha uri na riṋe vho ri tou vha vhona vhabveledzi vhanzhi vha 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 dzikhuhu madzuloni a uri ri tou ṱunḓa ṋama ya dzikhuhu nnḓa. Ndi uri zwi thoma kha kha shango ndi nga tori kha land ndi tshi zwi amba ngo to ralo uri vha tea u vha na bulasi uri vha kone u thoma nga heyi nḓila ende zwa zwino bulasi a dzi khou tou wanala. And ndi hafho hune ri khou ya nṱha na fhasi nga dzi land and vha khou zwi pfesesa mara ra to wana hetshiḽa tshipiḓa tsha land ra vha na government na muvhuso wa vho ri no kona uri support uri ri kone u fhaṱa dzi famara nga vho riṋe ri dzi empower riṋe a vho riṋe vho ri vha nga phanḓa ri empower ra vhaṱukwana vha vho riṋe zwi nga shumea nga maanḓa ee mara mafhungo a hanefhaḽa uri kha ri tinge mutale ri ri thuse vha vhaṱukwana vha re kha vho riṋe ee muvhuso wo amba uri u khou fhelisa hezwi zwa mithelo ya dzikhuhu dzine dza vha dzi khou rengiwa nnḓa dzi tshi ḓa fhano. Vha vhona tsheo yeneyo ya muvhuso i tshi nga thusa ngafhi vheiwe sa vhorabulasi vha dzikhuhu vha fhano Afrika Tshipembe? Ndo ri ndi tshi zwi amba nda ri zwivhili zwi huraru. Okay. I khou ri thusa uri nangoho ri kone u khomphyutha navho nga nga mukhwa wa uri ri kone u naima price yavho riṋe ri tshi rengisa dzikhuhu dzavho riṋe. Mara i dovha ya ri vhulaya futhi ngori riṋe ri khou nyaga u producer nga ngeno. A ri khou nyaga uri vha ri fhe vha vhulaye dzi tariff uri dzi ite ri dzi ḓe dzo tshipha kana nga iṅwe nḓila. Ri khou nyaga uri riṋe vha ri empower ri hulise dzi famara dza vho riṋe ri hulise dzi khuhu riṋe ri export not uri dzi ḓise. Ri khou tenda ri khou livhuwa uri dzi tariff dzo khathiwa mara kha ri hulise uri ri ye phanḓa ndi zwone. Vho Magumbi vha khou ṱuwa vha khou ya France hangei hu khou vha na muṱangano wa ḽifhasi wa dzikhuhu. Ndi zwifhio zwihulwane zwine zwa ḓo tou vha zwi khou tou ambiwa muṱanganoni wonoyu une wa khou thoma mafheloni a vhege? Ndi zwavhuḓi vhuḓi eh, vha tshi redzhistara kha iḽa congress vha vhudziswa uri vha bva kha shango ḽifhio. Riṋe ri khou bva kha South Africa ngo to ralo, ri vha ro lebeliwa uri ri kha country ine ya vha uri is not developed i Africa ngo to ralo. So riṋe ri khou ya ri tshi khou ri riṋe we are developed and ri khou nyanga u dzhenelela na vheiwe, ri partnere navho, ri ambedzane navho, ri vhuye South Africa ri tshi khou ri ro vha fara khe vha ri navho, ri na exposure, ri na knowledge ine ya vha uri ro i dzhia nga ngei nnḓa Na hanevha vhanna ri ḓe nae ri dzule fhasi na, na government ya vhone uri khezwi ri khou bva kha congress heinoni ya shango ḽoṱhe mm -hmm. a si ya country mm -hmm. ende a si ya Africa mm -hmm. ndi ya shango ḽoṱhe mm -hmm. ri vhuye na zwe ra vhuye nazwo ri dzule fhasi ri ise phanḓa nga sekende dza fumi fhedzi vha nga ri mini kha muthu ane a vha na dzangalelo ḽa u fuwa dzikhuhu ngei nnḓa? Ndi uri ndi nga ndi tshi amba nda ri Kha vha thome hanefho hune vha vha hone, kana dzi mbili dzi tharu, nga vha thome. Mafhungo mahulwane ndi u, ndi u builder capital na dzi financial uri vha kone u hula kha business. Vha tshi ita ngauralo, kha vha zame uri kharali vha na dza 10, vha na dza fumi, vha, muthu ane vha khou mu supply kha vha sokou uri vha ite contract naye, a vha baduwe, a vha badele zwi formal nga bank uri vha tshi yo nyaga loan zwi vhe zwi na statement. Vho Mbavhelelo Makumbi ri khou livhuwa no vha tambela mashudu muṱanganoni wavho une vha khou ya ngei France a ḓo vha madekwana avhuḓi. Ndaa. Ndaa.